mieszkajōm. A je co do picia? Może co? Niy wiym, jŏ sie ôbejrzã. Dobra. No. Na pewno nic niy ma, bo my tu mieli ino przijś, dać pojeść psōm i iś, niy? No. Niy ma ani kropli wody. Je coś do zjedzynio? Niy wiym. Zobacz, co? Dobra. Znalazłeś co?